Le bœuf dans la Bible symbolise le labeur, l'obéissance et la force. Il est utilisé pour illustrer des leçons de reconnaissance envers Dieu et de compassion envers les autres. Ces passages nous enseignent à être fidèles et obéissants à Dieu et à faire preuve de compassion, en évaluant nos actions selon les priorités morales et spirituelles, au-delà des simples observances légales. Ces leçons nous rappellent que la reconnaissance et la fidélité envers Dieu, ainsi que la compassion envers les autres, sont des valeurs essentielles à cultiver.